Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala. Furu'un. Yathuru bil ghusli masbughun bimutanajjisin infasala minhu wa lam yazidil masbugha waznan ba'dal ghusli ala waznihi qabla sabghi. Furu'un ay hadhihi furu'un. Yutahharu, disucikan, disucikan. Bil ghusli, oh, wah, ni ya. Wa yahillu kan ya. Wa yahillu isti'malu kulli ina'in tahirin. Wa yahillu isti'malu kulli ina'in tahirin. Dan halal menggunakan semua bejana yang suci. Ma ada zalika, apa yang lain daripada yang demikian itu. Sawaun, sama ada. Akana, apakah ada itu bejana? Sawaun akana, apakah ada itu bejana, min nuhasin, daripada tembaga, au min ghairi, atau daripada yang lainnya. Fa in muwiha ghairun naqdi, maka jika dicairkan selain daripada emas, ka ina'in, seperti ina'i nuhasin, seperti tembaga, apa, bejana tembaga. Wa khatamin, dan cincin, wa alati harbin, dan alat perang, min nuhasin, daripada tembaga, au nahwi, atau seumpamanya. Dicairi dia dengan apa? Artinya disepah bin naqdi, dengan emas atau dengan perak. Naqdi no, ini berarti emas, ini berarti perak. Walam yuhsal minhu syai'un, dan tidak didapatkan daripadanya sesuatu. Walau bil aradi ala nari, sekalipun dengan didatangkan atas api, artinya terbakar ya. Au muwihan naqdu bi ghairihi, atau dicairi, disepah emas dan perak dengan yang lainnya. Au sudi'a min husuli syai'in, atau dia dibungkus dengan terdapatnya suatu, minal mumawwahi, daripada apa yang dicairi bihi, dengannya. Awis sadi, atau dengan bungkusnya itu. Uhilla isti'maluhu, dihalalkan memakai akan dia. Kenapa? Liqillatil mawahi fil aula. Karena sedikitnya, karena sedikitnya itu ukuran yang dimuahi itu, fil aula, pada yang paling, fil ula, pada yang pertama. Faka'annahu ma'dumun, maka seolah-olah itu ma'dum. Artinya wujuduhu ka'adamihi. Wali adamil khuyala'i fis tsaniyati. Dan tidak ada kesombongan pada yang kedua. Misalnya cangkir ataupun kocor tembaga niki, atau ali-ali atau alat perang. Tesepah lah. Tesepah iya. Sehingga kelihatan maraq ruan emas. Maraq ntan perada-perada mangkin niki kan maraq ruan emas ruan. Batu pun teperada yen maraq ruan emas. Kayu, apalagi timah, apalagi tembaga. Nah, jadi si pertama adalah araqne seolah-olah ndeq naraq. Si kedua ndeq naraq tujuanne khuyala. Ndeq naraq niat kesombongan. Fa in hasala syai'un minan naqdi, maka jika terdapat sesuatu daripada emas, fil ula, pada yang pertama, likasrati, karena banyaknya, berarti ya araq. Au lam yuhsal syai'un min ghairihi, atau tidak didapatkan sesuatu daripada yang lainnya, fits tsaniyah, pada yang kedua, pada khuyala. Liqillatihi, karena sedikitnya. Hurrima isti'maluhu, diharamkan memakainya. Wa kadza ittikhadhuhu, dan begitu juga menjadikannya, mengambilnya. Fal illatu murakkabatun, maka ilat di sini adalah tersusun. Min tadyiqin naqdaini, daripada melipat atau menyempitkan dua naqad, yaitu emas dan perak. Wal khuyala, dan ada kesombongan. Jadi, pertama, semakin melekat akan sepahan nu ialah tembaga siq tesepah siq emas atau siq perak. Sehingga betul-betul nempel dan jumlahnya lueq. Wal khuyala, dan ada kesombongan. Ada kebanggaan lah hasil. Ada pede, ada kepedean. Wa kasru qulubil fuqara, dan mematahkan hati daripada para fuqara. Artinya, ya melet-meletin dengan pekir. Melet-meletin dengan pekir, pokoknya sampai maraq entan terjadikan leq Karun lain. Piran tegen mauq maraq entan, loq Karun ngene, loq sine mewah. Sampai sepatu-sepatu jaran pun toloqan emas. Sepatu jaran. Kaling ke topengan, pelenene, pelebekne, emas toq. Piran gen temauq maraq loq Karun. Sampai banyak isi apa? Sampai banyak isi sangat-sangat menyesal lah. Makat ku tejarian jarian miskin, ku teparian jari maraq loq Karun. Wa yuhramu tamwihu saqfil baiti, dan diharamkan melumuri, artinya mengecat, memperade, saqful baiti, atap rumah, wa judranihi, dan temboknya. Wa illam yuhsal minhu syai'un, sekalipun tidak terdapat daripadanya suatu, bil ardi alan nar, dan mendatangkannya atas api. Artinya, ente wah cat misalnya, kemudian ente coba anu siq api, lalap selapuq ne daraq genteng malik. Suayan kediq ne lah. Wa yahrumu istidamatu, dan haram juga mengabadikannya. In hasala minhu syai'un bil ardi, jika terdapat daripadanya sesuatu dengan mendatangkan area atas api. Wa illa, dan kalau tidak, artinya lamun araq misalnya dengan terbakar nu araq ngenteng. Araq ngenteng, maka haram. Wa illa, dan kalau tidak, fala, kalau tidak ada yang tersisa, tidak haram. Wa yahillu isti'malu, dan halal memakai, wattikhadun nafis, memakai akan batu mulia. Batu mulia. Lagi logam mulia kan, kata batu mulia berbeda. Lagu logam mulia adalah emas batangan, logam mulia. Deman jadi perhiasan. Nah, kemudian lamun batu mulia, ya permata, kayakutin, seperti yakut, wa zabarjad, wa bilur, kemudian pelor. Pelor ini salah sopoq daripada aran mutiara, apa, permata. Bikasril muhaddah bilur, wa fathil lam, atau belaur. Belaur. Belaur ini adalah belog sapir tu. Yang maksud belog sapir, belog sapir. Sehingga kelihatan agak-agak ungu. Oh, marjan, marjan. Marjan. Kebetulan piran waktu muktamar Jatmin Semarang, mau tembeli marjan sikit. Ijo kan ijo, marjan. Meron akik, meron teros ijo lah ruan. Marjan. Ane, ya. Kemudian akik dan akik. Wal mutakhadz minat tib, dan yang dibikin daripada kasturi, kamiskin, dari seperti kasturi, wa ambar dan ambar. Kemudian wa audin, daripada kayu. Li'annahu lam yarid fihi nahyun, karena bahwasanya tidak datang padanya larangan. Nah, lamun ahli-ahli Rasulullah, jaqne ndeqne batu, ya besi, besi jamaq. Cuma ya araq itu stempel. Ya keduanya tempel si Rasulullah. Khataman nubuah isi berbentuk segitiga, segitiga. Terus syarat di dalam Allah wahdahu la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Tawajjah haitsu syi'ta, fa innaka mansurun. Di dalam kitab Madarijus Su'ud tersebut. Lamun tepinaq ini, bembean yang tejauh, wah, terpelihara itu si anu. Jadi azimat. Dari azimat. Ndeq tesirik, apalagi bid'ah. Kan cara nike sedikit sirik, sesat, bid'ah. Dan jauq sekeneq sirik. Jadi segi telu, segi telu nu. Majelis Suud naraq. Allah wahdahu la syarikalah, Muhammadun abduhu wa rasuluh. Kemudian leq luah, tawajjah haitsu syi'ta, fa innaka mansurun. Nah, ya, ente tempel leq bale, bale no selamat daripada segala macam. Ente jauq juk mbe jaq juaq, maka dengan berkah daripada khatamun nubuwah ni selamat. Selamat dari, tentu si menyelamatkan adalah Allah. Hanya sebagai ikhtiar doang. Ikhtiar. Ente istilahang misalnya, ia nyelamatang ite majazi. Penyelamatan majazi. Si hakiki adalah Allah. Pada maraq entan si seringkali dicontohan bahwa nyampah semeton. Ite besoh, apa besohan te? Nasi. Padahal si hakikat si besohan adalah Allah. Nah, ka ente, misalnya ente nasi, nah, ini majazi. Hakikatnya adalah Allah. Ndeq tesirik. Sangat lamun dengan i'tikadan nasi besohan ite, sirik ite. Berarti ite menyekutukan Allah kance nasi. Pada maraq dengan apa? Dengan meletang surga, ndeq meletang Allah, atau meletang surga, ndeq meletang Allah. Lamun meletang surga, ndeq meletang Allah, berarti surga no lebih tinggi daripada Allah. Lamun meletang surga timpal Allah, berarti menyekutukan Allah timpal surga. Lamun takut neraka, takut Allah, berarti menyekutukan Allah timpal neraka. Lamun takut kepada neraka dan takut kepada Allah, berarti menganggap bahwa neraka itu lebih menyakitkan daripada Allah. Qalal musannif rahimahullahu ta'ala, "Wala yazharu fihi makna sarafi," dan tidak nampak padanya makna daripada berlebihan. Wal khuyala, dan tidak nampak padanya makna bersombong-sombong. Wa ma dubiba min ina'in bi fiddatin, dan apapun yang disepah daripada bejana dengan perak, dabbatan kabiratan, yaitu sepahan yang banyak. Ini arti yang bedubio ini adalah tetangkir. Tangkir misalnya, ya polak, gantok kocor, kemudian sambungnya si perak. Atau ya bolong, kocor nu, tampal si perak, cara lain kan tepatri ini. Wa kulluha, dan semuanya, au ba'diha, atau sebagiannya, wa in qalla, dan sekalipun sedikit, li zinatin, ya, kalau tujuannya berhias, hurima, diharamkan isti'maluhu, haramkan makainya. Misalnya maraq seburu polak gantok kocor, anteq terakit ya si emas. Apabila tujuannya jadi seni, maka ya haram kadu. Lamun tujuannya hanya untuk menyambung manfaat, anteq ne bau tebentek misalnya, ndeq haram. Karena ndeq tujuannya zina. Wattikhazuhu Dan haram juga mengambilnya. Au sagiratan, atau dia sedikit, kecil maksudnya. Bikadril hajah, hanya sekedar untuk keperluan. Anteq debut kadu malik. Fala tuhramu lisigori, tidaklah diharamkan karena dia kecil. Wala tukrahu, dan tidak juga dimakruhkan lil hajat, karena keperluan. Walima rawal Bukhari, karena ada riwayat yang diriwayatkan oleh Bukhari, daripada Asim Al-Ahwal. Qala, "Ra'aitu qadha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Saya melihat akan kendi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inda Anas bin Malik, di sisi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, mudah-mudahan Allah redha daripadanya. Wa kana qad insada'a. Kendi Rasulullah itu sudah pecah. Ai insyaqqa. Dia sudah pecah. Fasalsalahu bifiddatin. Maka dia menangkirnya, menempelnya. Pada dasarnya nanti salsal itu merantikan. Artinya ditempel. Ai syaddahu, artinya dia tampal. Bi khaitin min fiddatin. Dengan benang dari perak. Benang perak, ia sini tampal. Yang dia disebut musalsalah. Wal fa'ilu huwa, dan yang melakukan hal itulah dia, Anas. Kama rawahul Baihaqi, sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Baihaqi. Qala Anasun, berkata Anas bin Malik, "Laqad suqiyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadzal qadhi. Maka sungguhnya telah diberikan minum, artinya ia setangkaq angaiq Rasulullah, kemudian tetumpahan tipaq gelasnya. Fi hadzal qadhi. Aktsara min kadza wa kadza, lebih daripada ini dan ini. Au saghiratan, atau kecil. Wa kulluha, dan semuanya, au ba'du, atau sebagiannya. Li zinatin, lah, kalau tujuannya lah berhias, au kabiratin, atau dah besar, misalnya kulluha al hajat, karena hajat. Jaza ma'al karaha. Jadi sebagian atau selapuqne tetangkir dengan tujuan hias atau lueq. Jadi lamun sekediq dengan tujuan berhias, lamun beleq tujuannya hanya semata-mata hajat, jaza. Ma'al karaha, tapi makruh. Kanggo gunanya, laguq makruh, pima keduanya. Amma fil ula, adapun pada yang pertama, falis sighari, maka karena dia kecil. Wa kuriha li faqdil hajat, dan dimakruhkan karena tidak ada hajat. Lamun beriq misalnya ndeq naraq untuk memenuhi hajat atau tidak butuh kadu, laguq semata-mata untuk berhias misalnya, kuriha, dimakruhkan. Wa amma fi tsaniyati, dan adapun yang kedua, lueq ia, laguq lil hajat. Lueq lil hajat. Wa kuriha lil kibari. Walaupun dengan sebab untuk memenuhi hajat doang, laguq ia lueq. Makruh ia. Kuriha lil kibari. Kemudian, wa dabbatu maudhi'il istimal, yaitu menangkir tempat pemakaian linahwi syurbin misalnya, seperti minum, kageri dan yang lainnya. Artinya menampel hanya antiq ne bau tekadu bejana no pada maraq entan silainan. Silainan maksudnya ladik, ladik ni ya anu ni, polak. Ladik ni sangat siq tebutuhan. Laguq antiq tetangkir siq emas, tangkir siq perak. Tujuan apa? Antiq bau tekadu. Lueq misalnya ukuran emas dan perak no, makruh. Sekediq, sekediq. Laguq antiq bau tekadu. Semata-mata antiq ne memenuhi hajat. Ndeq ne makruh. Sekediq. Laguq ndeq ne untuk hajat. Laguq untuk hias. Makruh. Fama dzukira minat tafsil, maka apa yang tersebut daripada tafsil, jadi tafsil maksudnya ene ngene, ngene, ene ngene, ngene. Karena kadang-kadang bareh umumnya kullu amin mufassal. Setiap yang umum itu bisa tafsil. Atau kullu amin mukhassas. Setiap yang umum itu bisa takhsis. Li'annal istimala mansubun ilal ina. Karena bahwasanya pemakaian itu dibangsakan kepada bejana, kullihi, semuanya. Pada bejana semuanya. Nah, niki adalah tentang alat isiq gen tekadu siq bercampur dengan emas ataupun perak. Qala tambihun murajja'ul kibari, marja'ul kibari was-sighari al-urfu. Jadi, lamun leq dalam tambih niki taoq keterangan bahwa mbe lengan tetaoq ukuran lueq dait keciqne. Urup, urup niki adalah, ya lamun, ya lueq aranne ni, batur lueq. Ya wah niki paran lueq. Ya sekediq ni, batur lueq, sekediq. Ane, urup niki artinya ukuran yang berlaku secara kebiasaan di tengah masyarakat. Karena apa? Al-urfu mustahkamatun. Urup no pun bau jadi sumber hukum masih. Lamun leq ite siq Ahlu Sunnah wal Jamaah tulen-tulen. Nah, lamun Ahli Sunnah wal Jamaah isiq ndeq ne ngaku Quran, apa ndeq ne ngaku ijma kias jaqne, goyo urup. Ulaq ijma doang ndeq ngaku, kias ndeq ngaku, goyo urup. Lamun ndeq araq dalem Al-Quran, wah, seset wah nun. Seset. Karena di dalam Al-Quran, di dalam hadis bahkan. Seset. Karena anu. Ya, jadi lamun niki jaqne urup, al-urfu mustahkamatun. Kumbene, ma ra'ahul muslimuna hasanan, fahuwa indallahi hasanun. Apapun menurut pandangan kaum muslimin bagus, ya menurut Allah pun bagus. Menurut Allah bagus. Misalnya, muslim, maksud muslimnya, ya, tentu siq tahu hukum. Wallahu a'lam bishawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذنوبنا وقرة أعيننا مصطفى مولانا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وتب علينا ولوالدينا وجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات. اللهم اغفر لنا، اللهم اجعل صباحنا صباح الصالحين ونهارنا نهار الزاهدين ومساءنا مساء المقربين وليلتنا ليلة الأنبياء والمرسلين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا ووسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم بك أصبحنا بك أمسينا بك نحيا بك ننشر. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت عليك توكلنا. أنت رب العرش الكريم، أنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان ولم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. نستعين على فساد فينا، نسألك الصلاح في الأمور كلها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. الفاتحة.